Mienh muoz-doic aac, ih hnoi maaih yietc nyungc ndie longx haic bun taux meih mbuo. Nyungc ndie naaiv mbuo nyanc camv jienv mingh, jaa tengx mbuo nyei buonv-sin henv jienv mingh, wangc siangx jienv mingh, lunx jienv mingh, nzueic jienv mingh. Mbuo nyanc ndongc haaix camv yaac mv haih hoic mbuo nyei buonv-sin. Nyungc ndie mbuo yaac mv zuqc maaiz. Yie gorngv mbuox meih mbuo oc, jatv. Ging-Sou gorngv, jatv naaic zoux bun mbuo nyei sin wangc siangx. Jatv naaic benx yietc nyungc ndie bun mbuo longx haic, tengx taux mbuo nyei buonv-sin. Nyanc ndongc haaix camv yaac mv haih hoic mbuo orqc. Ih zanc mbuo buatc haaix dauh jatv gauh camv naaic, dauh naaic yaac gauh lunx, yaac gauh nzueic, sin zaangc yaac gauh wangc siangx. Nyei muoz-doic mbuo, nyei gorx nyei dorc mbuo deix ninh mbuo jatv henv nyei. Mangc nor buatc ninh mbuo zungv gauh lunx nyei orqc. Se gorngv mbuo mv sienx nor mbuo seix oc. Jatv naaic za'gengh zoux duqv ndie nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic za'gengh zien nyei. Mbuo seix.